মণ্ডল কোনে পুৰিছে কি? কিন্তু এতিয়া আগতেতো হৈছে কিলিং আছিল। কোন কিলিং? কোনটো কিলিং? নামটো হ'ব না? তাৰাবাসা কিলিং। তাৰাবাসা কিলিং। তাৰাবাসা, ৰাম কিলিং নেকি? অ, ৰাম কিলিং নেকি? SK-টো কোন আছিলে সেই সময়ত? আৰু একদম ফাৰ্ষ্টত পট্টা যেতিয়া কৰা হৈছে, একচন কৰি আছে, তেতিয়াতো বেলেগ আছে। নহয়, এতিয়া আপোনাৰ তাতো তাত অৰিজিনেল জমা কৰিছে ক'লেও জেৰক্সটো হ'বতো। জেৰক্সটো হ'ব। এইটো দেখাই লওকচোন, চাই লওঁ। Non nangli la kheti klem klem ma laso along le? Neli ke ni. Kali ladak ta ma? Ni lo. Lapu ane kali bo, lapu kali. Kalang lo ti. Anta bai lo, bai tame lang tha. Bai no dak. Bai no dak lo nang bonai pitap, nang bonai pipu lo. Ho la, ahima ho la helo. Angku la jitu niki chuning neli. ক'ৰ পৰা? ইফালে চিধা আছিল, এইটো লৈ গ'ল। এতিয়া এতিয়া পট্টাটো আছে আপোনাৰ হাতত? পট্টা আছে। 2 বিঘা। আছে। আপোনাৰ নামত? আছে। আপোনাৰ আমাৰ মাৰ নামত। আৰু মাজতে এদিন হেৰি কৰিছে দেই। অ। আজি 8-10 বছৰ আগতে। এইটো বুদ্ধেশ্বৰ আহি এনেকুৱা দম দেখুৱাইছে মোক। দম দি কৈছে, "এক ৰাতিৰ ভিতৰত উগ্ৰপন্থী লগাই উঠাই লৈ যাম।" এনেকুৱা কৈছে। মই এইটো জীৱন খুৰাৰ লগত মই জনাইছোঁ। তেতিয়া জীৱন খুৰাই মোক মাতিছে, কৈছে, "তোৰ পাট্টাটো আনি দিছোঁ।" মোৰ পাট্টাটো জীৱন খুৰাই দিছে। কি দেখুৱাইছে না নাই, সেইটো ক'ব নোৱাৰোঁ। তাৰপিছত জীৱন খুৰাই কৈছে, "সেইটো মৰিব, সেইটো কৰিব।" সেইটো বেমাৰী তাত আছে না। এতিয়া এইটো জীৱনটো আছেতো এতিয়া? জীৱন নাই, মৰিলে। মৰিলে? মৰিলে। তেওঁ মই আপোনালোকে পেপাৰ দেখাইছে আৰু তাত। 1985 চনতহে আপোনালোকে ইয়াত পট্টাটো পট্টাটো। আৰু খাজনাটো ইয়াৰ আগৰ পৰাই আছে। নহ'লে সিটো কৈ আছে, সেইটো পট্টা, সেইটো এনেকুৱা কৰি আছে, সেইটো আগৰ পৰা বোলে এইটো মই কৈছোঁ নহয়, এইটো আলি চিধা এনেকুৱা আছে। ইয়াতে গাঁত এটা আছিল। ইয়াতে আমি সৰু Karbi Lo Charli Asong pen dak Phuloni Revenue Circle keparlo, lapu Henru Avi adunghet longle alam ke aputhak si itum dak nanghumrilo. Je lapu Henru Avi nathu mate Karkok pen Budheswar Teron pu labangso alongle along ladak alangli along patta dolo. Amatsi ladak keche kebe akhei atumlo, alanglitum dak ha aphrang pensi kedo pusi pu, alanglitum khajana kipi lahaihui, alo haihui ta nangpaklangdun lapen non aphi abangke patta ta dothu pusi pu, lasi non abangke netum dak vangdet pen dak ke kemanghu ason ta le dokoklo je patta tame hini issue det asonsi theklonglo lapen dak number, patta number ba asap sap cheprek dochet. Si labangke itum jasemet pen dak itum Karbi Anglong Autonomous Council along la Land and Revenue Department atum ta isivet alongle along kosonsi dak patta abang hini issue det ma pusi netum abangke non dai manghu memelo. Lasi aphrang pen lo pulo dak ningkan 10, 15 aphrang pen tame lapu longle Hemphu vek Budheswar Teron akhei abang tame dak vangbomlo, vang pen latum pen ko-an chingki chethan alanglitum tame kroikredet asonsi theklonglo. Kroikredet atheke alanglitum ta ha kecheng pen kedo pu alamsi nangchepaklanglo, amatsi patta hui ta do, amatsi alangtum ta damdedet, thurthedet asonsi theklong. Lasi non abangke itum abang pupu pu abangke non abangke chiplung aret, charplung aret pu ta un-elo. Laso alongle along labangke ke-solve nangji mate kangsai nangji abangke lake itum la Land and Revenue Department jasemet pen dak Phuloni Circle along laso department la longle ahihui kelang nangji atumsi prapjin pen labangso alongle along alam ke aputhak abang nanglam pen laso kosonsi la hini kipi longpo ma laso apot kepa-solve-ji aphan itum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame choningri ponlo, lasi netum penap alom isi alo pipo, dak Revenue Circle along sitame isi laso alongle along kelang pachariji aphan itum Revenue Circle along isi alo pipo, laso alo pi pen prapjin pen alanglitum step deng pen mate kopi kechok si kemeji ma pu labangso kangsai abang tongsekot pen kepadoji aphansi nelitum ahin pen tame appeal lo. Lapen isi alam abang lalo, non lom Karbi Anglong along pusitame penang an Karbi atum alongle along abangke parok akhei atum aphrang pen asapso list kipi pen kedo, kepadopo, non ke pu dam un-edet, toi un-edet, alangtum tame thirkluk dopo, damdedet atum dopik iti. Lasi lahaihui pusitame non apor abangke itum abangke lahai abang chere dun nangpo je, itum lang chari dun nangpo je, lahaihui un-an abangke itum abangke non abangke ove kimi atum abangke bangphan longle kipi, longle sai patuki tangho ba list pen alomso kepadoji pu tangho lahaihui abangke klem ponpedet nangpo. kevangji la di pulo tangte itum la-an sose si kesung kepho dopo. Lapen isi kemanghu meme alam abangke itum Karbi Anglong Autonomous Council along abangke, lake jasemet pet ke patta holder ke lake itum jasemet pet inglong aso akhei atum si patta ke longchotji. Sitame kemanghu abangke non ke dak Karbi Anglong along ta ke-ongdung tribal pen akaprek, itum inglong akhei pen kaprek atum anta patta sitame dopik asonsi theklong. Lasi lahai hui abang ta Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke lahai kepipedet nangji aphan abangke nelitum ahin pen tame choninglo lapen akimi alongle puke pi masi pi nangnelo lapen longle phelang longchot kalilo, kaprek kaprek beha bepar pen chenglok ladak abangke kaprek akhei atum aphan abangke piponpedet nangpo. Lasi labangso jasemet pet labangso longle alam abangke itum dak revenue circle along isi alo pipo, labangso alo pi pen prapjin pen laso alongle alam kevang kepasolji aphansi itum ahin abangke choningponlo.